Nakita rin kita. Nakapalo ka ba, idol? Oo, idol. Tingnan muna natin, idol. Paano mo tayo sa Facebook lang, idol? Ayan. Pili ka, idol, ha? Inabutan din kita. Pili ka, idol, sa ano? 1 to 10. 9. 9. Saka ano pa? Ano pa? 6. 6. Number 6. Ayan. Ano pa? Mamili ka muna, idol, sa dalawa. Yun lang, idol. Yan na lang. Buksan mo muna yung ano, idol, yung hindi mo pinili. Uy, Sayang, idol. Ito, pare. Buksan mo, idol. Yung pinili mo naman. ito. Ayun, idol, sayang. Pero okay lang, idol. At least, Thank you. shoutout, idol. Sa misis ko. Ayun. Thank you. Thank you, idol. Ingat, idol. Thank you, Salamat, idol.